de ses terrasses où, le soir, il flotte encore sur la terre assombrie un dernier voile d'or. Nous regardons, tous deux, longuement, en silence, le monde qui s'efface et l'azur qui s'endort. Il se tient près de moi, ses grandes ailes blanches sont closes. Il songe, et nul ne sait à quoi songe, les anges. Tendrement, près de lui, je me penche sur l'Éden endormi. Déjà, comme un baiser, tout un ciel frissonnant d'étoiles s'est posé sur ce sommeil heureux, ces rêves si calmes. Pas un souffle ne vole à la cime des palmes. Seul, dans le soir encore, s'élèvent jusqu'à nous les haleines des fleurs mourantes et les doux soupirs harmonieux des obscures fontaines. Pourtant leurs voix aussi se sont faites lointaines. Ah, vers quel grand silence et quel sommeil profond. Voluptueusement, toutes les choses vont. Ah, comme tout s'apaise et comme tout s'oublie. Ce qui troublait ce bel Éden, c'était la vie. Que je voudrais lui dire, afin qu'il m'en console, par ce lent crépuscule, en de telles paroles, belles comme ce soir, lasse infiniment, ce qui oppresse ainsi mon âme, en ce moment. Mais il est si divin, si calme est son sourire, que, près de lui, toute parole humaine expire, sur les lèvres, sans doute, il ne comprendrait pas. Son âme flotte sur les choses d'ici-bas, ainsi qu'une clarté d'étoiles étrangères. Elle contemple et rêve, et ne sait de la terre que les soupirs d'amour et les pleurs du bonheur. Et rien que d'éternel n'a pu troubler ce cœur. Que ce beau soir est plein de délices, ma sœur.